Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uggwá báiye sual gorédde, añáttu uggwá hój goittó mone hoór añár bafolla, bodola hój, añár bafe hój gorí no fare. Yiánor hókum ki córiyotor mazé ekkán hotá fusár goijjé. Te yiánor bodolar mazé hoó zadde báiyain, honó uggwá manúic hój gorí no fare, mori giyé goi. Yián óile honó uggwá manúic to biyaram óiye, biyaram yiánor zoriya manúic íba hój gorí no fare, añçi no fare. En biyaram ziyán gom no óibo, héndilla biyaram eriya, mojbur. Tóile manúic íballa zodi hój goittó saádde óile hone ki gorí faribó né? Faribó. Ze honó uggwá musolmane nizor hój agottú gorí félaiye, nizor uore zibá forozi wajib hój asé íba gorí félaiye, yar bade ar honikalla zodi hój goittó saádde óile bodola hój gorí faribó. Mogor amanotdarir sáte hójor ahkam zana foribó, zendilla gorí ar hój gora za, héndilla gorí hójore ada gorédde óile faribó incállah. Yiánor dolil ki hoilé, Muslim Córifor mazé uggwá hadis, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé uggwá maiyafua aiccé, عن عبد الله بن بريدة عن أبيه رضي الله عنه قال: بين أنا جالس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ أتته امرأة فقالت: إني تصدقت على أمي بجارية وإنها ماتت، فقال: وجب أجرك وردها عليك الميراث. قالت: يا رسول الله، إنه كان عليها صوم شهر، أفأصوم عنها؟ قال: صومي عنها. قالت: إنها لم تحج قط، أفأحج عنها؟ قال: حجي عنها. Ibá Muslim Córifor hadis. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam to hadis ibár mazé hokkán masala fusár goijjé. Ekkán óilde ki, aññí de asé, maiyafua uggwá aiccé Allar nobir hañsé, maiyafua ibá hoódde, "Ya Rosulallah, aññí añár maare uggwá jariya uggwá, uggwá bandi uggwá hadiya di, añár maare di de aññí, sodka di de." Tóile añár maa mori giyé goi. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Halas, tuñí ajor sowab faila, yar bade híba yó mirasor mazé tuáñrar abbar wafes ai giyé goi, bandi híba. Alhamdulillah." Yar bade hoódde, "Ya Rosulallah, añár maye hoódde ek mac ruza no dóre, aññí ruza dóri fariyum né?" Te Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ruza dóri fariba. Tuñí صومي عنها, tuáñr maar torfóttu tuñí ruza dóri do," hoiyé. Yar bade hoódde, "Ya Rosulallah, añár maye hój no goré, hój gorí fariyum né?" Hoódde, "Gorí fariba." Tóile báiyain, nizor baf, maa, hone ki mori giyé goi hój no goré, fuain sáinde nizor forozi hój gorí félaiye, gorí bade zodi tarálla bodola hój goittó mone hoódde óile gorí fariba. Incállah, biiznillah, yiánor sóhi dolil asé. Yar bade, yiánor uore bout maincé nomazore kiyas goré, nomaz fori no fare, nomaz fori di faribo né, nomazor fidiya mane no óibo. Kiyá? Rosul sallallahu alaihi wasallame nomazor fidiya dibolla honikore no hoó, hétolla nomazor fidiya nai, nomazor kimot e duniyar mazé nai. Fojoror dui rakát sunnotor damor mazé duniya yián sak gorí fori zagói, foroz nomazor dam keéngorí diba, fidiya keéngorí diba? لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Tayyib, yar bade hoó zadde ze báiyain de bodola hój goríbolla saá, báiyain bodola hój gorón jayez, yián to onorare boyan goillám, lekin hójor ahkam zana foribó, hójor masala masail zana foribó, zani bade hój gora foribó amanotdarir sáte. Bout maincé bodola hój goríbolla ekka ekka duñre maincóttu bodola hój tuwa, ar motto hójore hínore bodola sodola goré, hínore besa kina goré. Ó báiyain, yián bicí ekkán dhoóñr jorima, yián ekkán bicí dhoóñr guná. Allah tabaraka wa taala añáráre basók. Onora eklas sáte gorí no faródde óile, hójor ahkam no zanódde óile, hínor mazé zodi honó talaub no goródde óile, hínor mazé honó ekkán besa kina no goródde óile goró, ar noóile gorí no goijjó báiyain. Bodola hój ibá bicí hótora, Allah añáre onora beggúnore basók, hás gorí ze báiyain maa baf mori giyé goi, egana oboicce dine hój gorí no fare, tuñí forozi hój goijjó de óile, hítaralla hój bodola gorí di faródde óile, yián bicí ajoror hotá, sowabor hotá. Allah añáre onora beggúnore bála ham goríbolla toufik douk. والله أعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.